Man, yung hinahanap ninyo na nawawala. Kasama na natin. Oh, Joe, shout out dito, kanay idol. Joe. Shout out kanay idol. Kita God. Shout out na. Kanino may sing mga idol. Sanggot. Oh. Sa kamit bukid. Ay today. Yo ka idol. Ada na baban. Ban sa tawo may. Di ka dako agad. Shout out kang papa. Papa Ivan. Wow. Oh, kukuha sila ng mayaba. Silaw, baban lingan na, shout out na, shout out. Dili ka lingan na din. Shout out. Man, nakamot dito. Singa, shout out ka na idol. Shout out. Lingi ka di lingi. Shout out ka na idol singa. Shout out. Idol. Man. Ikaw lang din, Joe. Di. Shout out ka na idol. Kaway, kaway. Sige, hello mga kaidol. Wut dia. Uy. Adi kami guys. Manarang ko takya na nakukul pa na ako. Oh, upod ko naman yan eh, baban. Man. Baban, no. Chat na to na. Ano, waro. Man. Sige. Man. Kasanggot. Tingnan mga kasanggot. Shout out. Man, kapot tidak. Hinay god kay as na pakulob. Oh. Muda. Shout out ka mga kasanggot. Dito yung daanan namin guys. Oh. May puno ng puno ng atipolo, guys. Ito si Baba na nagsusurok. May dadidi ko nulagay, guys. Shout out na, shout out. Yan ka na idol. Injo, shout out. Kaway. Man. Ano ito? Ito. Ay na. Man. Hilaw pa. Hinog na, yelo na. Hindi pa. Santol. Anong pangalan yan? Santol. Shout out na, singa. Ka-idol, wala dito. Marami dito yung santol. Dito yung santol. Sarap po. Patay ka. Man. Hinagad ka na babalinas. Dito na guys, nakakita sila ng pinya. Anitan nila. Guys, oh. Kabiling injo pinya, guys. Makaunanay kami sa anok mananggot. Baban, sa tatanay, singa. Baba, singa. Idol, nandito may pinya dito. Dali. Dito ka, tutok. Guys, dari kami pinya. Paparot ko injo. Man, sige na, kabiling. Biling. Nakabiling pinya, no? Pinya. Shout out injo, shout out ano kami ng pinya. Mga kaidol. Kita darah tubig. Pagod. Ano, idol. Kotul-kotulan. Lo, kaidol, nandito na, pinya. Baban, na dyan. Kaidol, signa rin pinya, pangaon. Idol, lari kami ng ngaon. Singa, pangaon kita. Ngaon kita. Lari kaidol, makaon ako. Marasa ka, idol. Singa, shout out sa mga kaidol, wading pinya. Singa, shout out wading mga pinya. Shout out. Ada pinya. Tapos na.